Lulhok, ureueng inong lôn. Jadi nyang suah beuseu bak droeneuh. Nyang peusapat péng lé mak lôn jameun, geumeuripée-ripée lé mandum bansa Aceh nyan, geujok beudé, ho neuba. Ka neukoh, soe koh? Oh, Panglima, na lakée pulang. Jak lakée pulang Panglima beudé nyan. Jadi bék sampai caruh droeneuh. Bak ben neutanyong peukara beudé. Ti peureulée awaknyan. Meuseu na prang nyan na dana operasi. Dana operasional untuk awaknyan. Nyan jipeugah bisnis deungon na beudé. Awaknyan peubloe beudé keu geutanyoe. Ha? Awaknyan peubloe aneuk beudé geutanyoe. Teumimbak-teumimbak nyan hinan bak teumpat tanyoe, bak teumpat tanyoe arti di Aceh, nyang keunong apa geutanyoe, keunong keuluwarga geutanyoe, keunong bansa Aceh tanyoe. Dan seumiké droe keunan cara beudé nyan. Nyoe payah seumiké. Nyoe tanyoe peugah uroe nyoe hana keukerasan, Teungku. Nyoe tabalek cara. Karena cara cok merdeka nyan hana meusti ngon beudé. Nyan Wali pernah geupeugah. Nyang ureueng teuh tapeugah Aceh merdeka beudé, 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 beudé. Nyan nyang utak jih nyang salah. Nyoe ka lôn peugah Wali. Peureulée neudeungoe ceramah tuléh Teungku Hasan, ceramah Teungku Hasan Muhammad Tiro bak YouTube. Allahumma fir lahu. Jadi cara ngon beudé nyan cara paleng teuneulheueh. Karena aksi rakyat leubeh teuga daripada beudé. Aksi rakyat nyoe jeuet peureuloh saboh-saboh nanggroe dan jeuet peumakmu saboh-saboh nanggroe. Kan bunoe teulat mungken droeneuh. Beudé nyan meuseu neumat AK 47 neuk. Nyan meuseu paih teubiet aneuk, keunong bak talak ureueng, maté 47 droe. Nyan meuseu nyoe 40 padum, 47 neuk aneuk, ilôn hana teupeue peugah AK 47. AK 47. Eh? Tapi ngon aksi non kekerasan, nyoe hai bendung. Presiden jeuet rhot, presiden nanggroe jeuet reuloh, nanggroe jeuet teudong. Jadi kekuatan utak nyoe, nyoe hanco beudé. Nyan meuseu bak ben neutanyong, nyan sigoe teuk lôn peugah. Nyan si peureulée that jih nyan. Nyan singoh jih meuseu ka Aceh ka karu ngon beudé, aneuk beudé ka lagot jih. Nyan iklim berarti ka habéh lam prang, padahai peubloe keu Aceh. Nyan beudé ka ipeubloe, soe na bloe untuk imita cara. Iklim ka icok lé awak GAM atawa lé pu meuseu nan-nan tu. Meuseu jih nan-nan, meuseu jih pu lah tapeugah nan meuseu jih. Nyoe laba gob nyoe. Maknanya teumpat muprang lapangan jih di Aceh. Nyang keunong ureueng Aceh. Neutanyong sigoe bak jih meurumpok lom. Oke, nyoe meuseu beudé jeuet. Nyoe tamuprang kali nyoe di daerah pu gampông, pat gampông tu. Ipeugah meuseu jih, jih di Medan. Di Medan tapeugah lapangan prang jeuet. Di gampông droe keudeh tamuprang. Nyan meuseu kubloe beudé. Tem tanyong tem. Hai tem Teungku nyan, nyan meuseu ureueng carông, hai tem. Keunong mak jih tu, keunong adoe jih tu, keunong ureueng gampông jih, keunong suku bansa jih. Nyoe beutroh ileumèe paham keunoe. Nyoe lakèe meu'ah ka lôn deuet nyoe. Lôn sai kata tameunoe nyoe ka nada ka ék bacut lôn peugah. Jadi leubeh tamong lam ulèe geutanyoe. Nyoe buet reuloh buet ngon beudé beutôi jih. Teuma meuseu droe na keukuatan, nyan neutanyong jubak bak panglima nyoe. Nyoe ka seukian krek ka koh jameun, ka bloe siniper 10 krek nyoe. Keuneuk timbak nyan awak-awak blah deh laôt. Bèk tatimbak ureueng Aceh. Nyan meuseu troh Prabowo keunan nyan bak talak nyan padub. Troh Megawati bak punyueng nyan padub. Troh Sunarko bak kupèe nyan padub. Nyan ureueng-ureueng nyang lôn peugah bunoe, nyan ureueng-ureueng nyang poh bansa Aceh. Ateueh peurintah jih nyan maté ureueng Aceh. Meuninggai ureueng Aceh. Dari Soeharto phon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Ku Hanif. Dan pun payah tatanyong lom nyoe. Ka jeuet neukokang beudé, peumeutang pah neukik beudé droeneuh. Hai ka 50 thon ka. Bak 20 thon ka meukoh beudé kan, peumeutang jeuet meukokang kadang keutuwoe cara nak peurunoe keulai. Bèk, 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 bèk neupeugah nyan lé Teungku Boy. Gata nyoe beujeulaih-jeulaih tapeugah haba. Gata raya dikém lôn ngon Teungku Boy. Hah? Gata raya dikém lôn nyang lagèe nyang geupeugah gaya. Geutanyoe laén misi, laén misi, laén misi gua ada. Ujong buet, bak gua lôn mantan PNA, anggota partai PNA, maka lôn partai, pu, ka beutôi, Panglima. Ka jeuet Panglima. Lanjut. Okey, cuba. Benar ya. Jadi lôn sambung bahasa Teungku Hanif, walaupun lôn teulat lôn ék, lôn anggap nyoe adalah mode sangat serius. Malah lôn anggap ubena nyang ék, ubena ka lôn turi TikTok nyoe nyang paling serius. Dikarenakan pertama nyoe adalah Teungku Hanif peugah nyang memang tateupeue sidroe ureuëng perjuangan di luwa. Meunoe. Jadi salah saboh tolak ukur ureuëng dipeugabeh teuntang tapeugah merdeka ataupun teubiet dari sistem nyang meubeban geutanyoe adalah trauma masa lalu. Arti kata dipeugabeh, dihantam, sering diucapkan lé ureuëng media sosial ataupun di lapangan, keupeue kamoe prang lom, singoh keureubeuen ureuëng nyoe nyang ka lheueh awai nyoe hasil. Jadi untuk pengumuman nyan bahwa ureuëng nyoe kon deungon muprang beusering-sering bak media sosial agar lôn setuju that lagée Teungku Hanif, le masa, le kesatuan untuk peue? Untuk bersatu geutanyoe menyuarakan apa yang tanyoe inginkan. Jadi ureuëng nyoe ladôm-ladôm han geutem dan sebagian han geutem geupeugabeh, termasuk tanyoe peugah haba lam koma, dikarenakan geukira bahwa cok merdeka harus selalu ngon budi. Karena nyan na trauma masa lalu, na trauma masa lalu ai. Tengok kalau ada peue-peue terjadi di Aceh dengan masa lalu kan. Keureubeuen ureuëng ubena Aceh mantong dalam ibu pertiwi, kan meunan. Jadi nyan beusering-sering tadeungoe termasuk bak Adam walaupun teulat lôn ék. Uroe nyoe ka modern, ka canggih. Jadi coba suarakan tentang keacehan dengan dilindungi oleh hukum-hukum. Lagée contoh rakan-rakan tanyoe baroesa nyang jak u Banda Aceh. Jadi bék teumakot-teumakot ketika geutanyoe tasampaikan kebenaran walaupun nyang fake. Suarakan ata nyang lôn nyang keu nyang paling. Karena ureuëng anti that geupeugah haba Teungku Agam, geupeugah haba lé Teungku Hanif, sang-sang geuak pakat muprang. Geuak pakat muprang sang. Jadi watée peue kajak keunan nyang ipeugah tu, awaknyan i luwa nanggroe, tanyoe i muprang. Ketika meupeugah perjuangan bagi ureuëng nyan adalah jak pakat muprang bagi ureuëng muphom nyoe. Maka jih geupeudabeue. Meunan, gurée Sop, meunan Teungku Hanif, lôn terima kasih that. Meunyoe nyan neutem suarakan berkali-kali, lôn yakin, hakul yakin lôn bahwa masa akan rayeuk. Walaupun dipeugah lé ureuëng nyoe, hana peureulée masa untuk tasuarakan keacehan ataupun Aceh, identitas Aceh. Tapi bagi lôn adalah butuh keyakinan ureuëng bangsa ataupun butuh masa untuk tasuarakan nyoe. Ya, meunan. Ék naga sikureueng keunoe, Pak Ayub, meunan dok. Nyan harus tasuarakan ata nyan. Ya, meunan. Ék, pék meunan dok. Teungku Boy. Gak lanjut. Lagak-lagak Teungku Hanif nyoe. Terima kasih kerana sampaikan lagée nyan yang membuat linglung ureuëng Aceh. Linglung that ureuëng Aceh Teungku Hanif. Watée neupeugah lé ureuëng droe ni, peugah, "Peue nyang pakat muprang, awaknyan i luwa ai. Peue nyang nyoe, peue nyang jih." Ya, meunan. Tapi ketika neujelaskan meunan, lôn yakin ureuëng Aceh akan mau bersatu. Jika hana mau lom bersatu, nyan ureuëng Aceh mungkin akan geubelajar sejarah-sejarah Aceh, soe Aceh nyoe. Pakon Aceh nyoe hingga sabe-sabe talakée teubiet. Sejarah Aceh soe tanyoe nyoe. Meunyoe keubiet cit ka geuteupeue sejarah Aceh, teutap gobnyan dho, nyan hana teurimong peugah. Uroe nyoe pih geuteupeue keuadaan di Aceh kiban. Deungon sistem-sistem nyang meujebak geutanyoe neugalak. Uroe nyoe ka pajak lom ék lom 1%. Tateusoe-soe droe teuh. Jikapun nyoe deungon bahasa tanyoe singoh trok ban cita-cita, mungkin walaupun han jih-jih that, han lagée nyoe that na keuadaan Aceh, hana pakai plueng Malaysia awak nyoe. Nyang meunan Teungku Boy, peutrang ata nyan Teungku Boy. Beuna blok keunoe. Jroh nyoe na Abi Kuya. Assalamualaikum Abi Kuya Ali. Nyan ban. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi. Nyan ban tapakat keu nanggroe Abi Kuya. Ya, betul, betul, betul. Peunoh uroe mantong taseumiké keu peukara nanggroe. Peulom ikeue nyoe agenda geutanyoe yaitu bak tanggai 26 Maret, insya-Allah. Ya, ya, ya. Doa mantong keu kamoe, ya, dan doa balong tim-tim peugöt bak Abi, ureueng ketua nyoe. Ata nyang laba ngeuteugon keu bak aneuk muda. Beutôi, Abi. Meunyoe kheun ureueng awai, Abi Kuya, peunutoh na nibak gurèe, peutuah na nibak ureueng tuha. Amin, ya Allah. Seumangat na bak aneuk muda. Ya, neukalon. Kiban cara beumeuasi talakée bak Allah. Amin. Ya, pulom lagée droeneuh sosok tokoh, tokoh Aceh. Baik walaupun dari segi komedi, tapi nyan sangat menghibur kamoe dari jameun ke jameun kan, sampai jinoe kan. Betul, betul. Harus tacok nyan saboh adat istiadat geutanyoe dari seumapa, meulawak. Nyan keuh nyan nyang penting, Abi Kuya. Termasuk uroe nyoe tentang bab perkara keuneuk duek nanggroe. Ya, bahkan uroe nyoe na adat di Aceh. Neutuoh adat nyan kan ata geupeulaku lé indatu tanyoe. Man uroe nyoe ka gadôh identitas bansa Aceh, kiban cara. Ya. Göt, sambung Yang Mulia Teungku Hanif. Oh, na kali ploh ka geuék Teungku nonton. Silahkan Teungku nonton. Bak lôn hana ba teupeu, lôn ban lam pakat meunan lôn ikot. Ya. Alhamdulillah. Ya, neukalon Teungku Roger kana jroh nyan lagi sama berat Teungku ya, Teungku ya, teuma masalah bacut bak na ikot partai nyan dengan Teungku ya. Hana su pi. Kita berusaha ekonomi. Ah, jeuet. Ka jeuet teurimong péng teuntông dari Teungku ya. Tanah. Nyan bèk na seumapa dua ni, no, kakak. Jeuet, lanjut na kali ploh, cok na kali ploh lé dah. Lanjut, Yang Mulia, nyoe na dua dun geutanyoe dari luwa, Pang Sok, Pang Abi, silakan. Lôn tuan kureueng calon masalah politik lah. Karena lôn doa. Jroh, jroh, Abi. Ya, empat na gurèe tanyoe cit, na Teungku Hanif inoe kan. Selaku gobnyan ureueng nyang geuberjuang di luwa, ureueng Aceh, bansa Aceh, ka geupeutem bithèe balek ureueng mandum kan. Ya, na Teungku Naga Siploh umpama, beunyan di Indonesia Naga Siploh, ureueng Aceh na Naga Siploh, Buya. Pane cilet-cilet, Abi. Ka meunan. Okey, Teungku Boy, Teungku Boy, Teungku Boy. Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Parah. Sambung, Teungku Hanif, cuba neudeungoe siat nyang lôn peugah, neutegur lôn apabila lôn salah. Ata nyang lagèe droeneuh peugah, peusan dari lôn beusering-sering disampaikan. Nyan lôn kalon, hai tem deungoe tanyoe, ipeugah bèh geutanyoe, nyang keuh nyan nyang teurekam ulèe ureueng Teungku Hanif. Nyang ikira lôn peugah haju fake, tapi nyoe göt, nyang maka jih lôn peugah lôn topik bak Teungku Boy, bèk isé lé topik nyan. Bèk lé tapeugah ruboh-ruboh nyang kon-kon lé Teungku Boy. Nyan harôh teutegaskan, uroe nyoe tanyoe butuh kesatuan untuk tasuarakan tentang Aceh nyoe. Jadi bèk ilôn keuneuk tegaskan, bèk trauma deungon dipeugah perjuangan, dianggap nyan prang lagèe awai. Dianggap adalah meuninggai ureueng lagèe awai. Nyang geupeugah ka duek keudroe saboh-sagoe Roger, bèk lé ka peugah-peugah nyan prang treuk nyang na keureubeuen ureueng-ureueng. Awak kah ka plueng luwa nanggroe, nyan ikheun. Nyan ata nyan bèk beusé-beusé lé, suarakan ata nyan. Agar pakon? Agar ureueng Aceh nyoe nyang trauma bèk teumakot keusuarakan keubeunaran. Nyan meunan Teungku Hanif. Ya, jroh, saleuem keu Teungku Abi Kuya. Ya, alhamdulillah, meuteupah. Teungku Abi, Teungku Hanif. Kiban Teungku Hanif, sehat na? Alhamdulillah, lôn sehat, lakèe tanyoe mandum sehat. Lôn nan Muhammad Hanafiah, asai Matang Lumpang Dua, Aceh Utara, meukawen u Luluk Peureulak, Aceh Timu. Inoe siat tinggai Denmark. Lôn Matang Lumpang Dua, Dua Linggong. Tanoh nyoe. Oh, benar. Ya. Lôn inoe siat aktif dalam Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Jadi, program ASNLF na kheueh usaha untuk Aceh nyan glah daripada jajahan Indonesia dengan secara non kekerasan. Non kekerasan memakna hana peureulèe tangui beudé. Jadi, dengan aksi-aksi nyang aksi nyan ék tapeutanggung jaweueb tingkat huköm nasional sampoe huköm